Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We're reading Krishna book and we're on chapter number 79 and we're hearing the chapter is entitled The Liberation of Balva and Lord Balaraam's touring the sacred places. วันนี้นะคะเราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณะบทที่79ชื่อบทว่าบาลัวหลุดพ้นและบาลามาท่องไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ So we heard how Lord Balarāma, after visiting the holy places, he'd come back to Hastinapur. And it was just at the time, at the end of the battle of Kurukshetra, and there was to be a big fight between Bhima and Duryodhana. แล้วก็หลังจากที่พระเจ้าบาลารามเนี่ยทรงไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหมดแล้วกลับมาเนี่ยก็จะเห็นบีมะแล้วก็บาลารามโอเคGuru Mani Mataji, I will ask you I will make you Chinese translator. Okay, thank you. Okay? Okay. Yes? Yes. All right. So we're reading chapter 79 and we're hearing how Lord Balaraam, he had come after visiting the holy places. He came to Kurukshetra where Bhima was going to fight with Duryodhana. แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอพระองค์เจ้าบาลารามทรงกลับมาก็จะได้เห็นกับตอนที่บีมะเนี่ยกำลังจะต่อสู้กับดุรโยธนะ So Lord Balaraam had some affection for both Bhima and for Duryodhana. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงมีความเมตตาเนี่ยให้กับทั้งบีมะและก็ดุรโยธนะ Bhima was, of course, he's the brother of Arjuna, the elder brother of Arjuna, and the Pandavas are all very dear to Lord Krishna and to Lord Balaraam. แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นที่รักยิ่งมากของทั้งKrishna แล้วก็ Balarāma. And Duryodhana had been the student of Lord Balaraam. Lord Balaraam had stayed there with him for some time. And he'd given him a lot of association, and he taught him how to fight with the club. แล้วก็ส่วนดุโยธนะเนี่ยก็เป็นคนที่พระองค์เจ้าบาลารามทรงให้พระเมตตามากเหมือนกันแล้วก็ทรงเป็นครูผู้ที่สอนในการใช้อาวุธที่ชื่อว่าคาถา So Lord Balaraam told them both that your fighting is stupid. He said, because no one will win fairly, because you're both equal. แล้วก็บาลารามเนี่ยก็บอกกับทางครูว่าความจริงการต่อสู้กันของพวกเธอเนี่ยมันเป็นมันเหมือนกับความบ้าเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสามารถเท่าเทียมกันซึ่งไม่มีใครจะชนะใคร Lord Balaraam said that Bhima is stronger and Duryodhana is more skillful. So there won't be any result. It will be a draw. บีมะเนี่ยมีพละกำลังที่เยอะมากแล้วก็ดุรโยธนะเนี่ยมีความรู้ในการใช้อาวุธที่เชี่ยวชาญมากเพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยมีข้อดีเหมือนกันหมด But both of them were so determined. They were so angry at each other. They were determined. They had to fight. แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความดุเดือดแล้วก็อยากจะต่อสู้เป็นอย่างมาก So Lord Balaraam saw it was impossible
to stop them and to change their minds. So he just decided to leave them, and he went back to Dwarka. แล้วสุดท้ายพระองค์เจ้าบารามก็ตัดสินใจที่จะปล่อยเขาไปแล้วก็กลับไปที่เมืองดวารกา So when Balaraam returned to Dwarka, he was given a very nice reception by all his relatives and friends there. แล้วก็ท่านก็พอไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเพื่อนแล้วก็สังฆญาติ The king of Dwarka was Maharaj Ugrasena. Lord Krishna had requested Ugrasena, Krishna's grandfather, to be the king. แล้วก็พอไปถึงที่นั่นเนี่ยก็มีดวารกาเนี่ยก็มีมหาราชอุกรเสนะซึ่งกฤษณะเนี่ยได้แต่งตั้งให้เขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่นั่น So Ugrasena Maharaj and all the other elderly persons, they all came to receive Lord Balaraam. ก็นำโดยอุกรเสนะมหาราชแล้วก็ตามด้วยท่านอื่นๆเนี่ยก็มาแล้วก็มาเพื่อที่จะต้อนรับพระองค์เจ้าบาลาราม And when Lord Balaraam came there, they all came forward to welcome him. ตอนนี้พระองค์เจ้าบารามมาที่นั่นเนี่ยทุกคนก็มาเพื่อที่จะต้อนรับเขา So after this, then Lord Balaraam again went to the holy place. Went to the holy place of pilgrimage called Naimisharanya. จากนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าบารามก็เดินทางต่อไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นป่าที่ชื่อว่าไนมีสรัญญะ And all the sages and saintly persons and brahmanas all stood up to receive him. แล้วก็ทุกคนที่นั่นเนี่ยแม้นักบวชต่างๆพราหมณ์ทุกคนเนี่ยก็ยืนขึ้นเพื่อที่จะต้อนรับท่าน They all understood that Lord Balaraam, although he was born in a Kshatriya family, that he was now retired from the fighting business. ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเติบโตในราชวงศ์ก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการแบบว่าเกษียณ So the brahmanas and the sages, they like to encourage peace. They don't like war. เขาเนี่ยก็พวกบราหมณะเนี่ยเขาเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมความสงบมากกว่าไม่ชอบสงคราม So when they understood that Lord Balaraam had stopped all his fighting and killing, then they were very happy with him. แล้วพอรู้ว่าบาลารามเนี่ยจะมาหยุดแล้วแบบว่าไม่มีการต่อสู้อะไรแบบนี้เนี่ยท่านก็แบบมีความสุขมาก And they all embraced Lord Balaraam with great affection. แล้วก็ต้อนรับพระองค์เจ้าบาลารามเป็นอย่างดีเรื่องเมตตาอย่างมาก And then they also encouraged Lord Balaraam to perform different kinds of sacrifices in the sacred arena at Naimisharanya. แล้วก็ส่งเสริมให้พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็ทำสถานที่ทำพิธีการบูชาที่แล้วทำที่ป่าในมีสรัญญะ Actually, Lord Balaraam had no business performing any of these sacrifices. ตามจริงแล้วนะพระองค์เจ้าบาลารามทรงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาปฏิบัติพิธีบูชาใดๆทั้งนั้น These sacrifices were only recommended for the ordinary human people. ความจริงแล้วพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยแนะนำไว้สำหรับมนุษย์ปุถุชนธรรมดาทั่วไปเท่านั้น Lord Balaraam is the supreme personality of Godhead. He's meant to enjoy these sacrifices. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพ
ราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ทรงควรที่จะมีความสุขกับตรงนี้ So Lord Balaram wanted to teach everyone by his example. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยอยากจะสอนทุกคนด้วยตัวอย่างของพระองค์เอง Lord Balaram especially wants to teach the common people, to show them how they should follow the teachings of the Vedas. ก็คืออยากจะสอนเราทุกคนว่าวิธีการปฏิบัติตามคำสอนของเวดัสเนี่ยจะทำได้อย่างไรบ้าง So the Vedas encourage performance of different sacrifices. And the purpose of sacrifice is to satisfy Lord Krishna. แล้วพอคัมภีร์พระเวทก็แนะนำให้ทำพิธีกรรมบูชาแต่พิธีกรรมบูชาที่ปฏิบัติไปเนี่ยควรที่จะไปเพื่อให้ความพึงพอพระทัยกับ Krishna. So Lord Balaram instructed the sages and the saintly persons at Naimisharanya. He taught them about the subject matter he taught them about the relationship between the living entities and the cosmic manifestation. และพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็สอนปรัชญาในส่วนที่ว่าความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตกับปรากฏการณ์ทางจักรวาล And he taught them how they should relate with the material world in order to achieve the highest perfection. แล้วสอนว่าจะสามารถเชื่อมกับโลกวัตถุนี้แล้วก็จะสามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์สูงสุดได้อย่างไร So this goal, this is the understanding that the whole material world rests on the Supreme Personality of Godhead. อันนี้เนี่ยเพื่อให้ความเข้าใจว่าทั้งจักรวาลเนี่ยคือพักพิงอยู่ที่บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And we should also understand that the Supreme Personality of Godhead is all-pervading. เราก็ควรเข้าใจว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ให้ And because the personality of Godhead expands himself as the Paramatma, he is within the tiniest atom. แล้วก็บุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นปรมาตมาแล้วก็ทรงเป็นอะตอมที่เล็กที่สุด So we can understand how Lord Krishna is performing so many activities. ตรงนี้เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าพระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยทรงทำกิจกรรมหลายอย่าง So Lord Balaraam then took a very special bath called the Avabrita bath, which is taken after finishing sacrifices. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็ทรงส่งน้ำที่ชื่อว่าอาวาบริตา Yeah. So the Avabrita sacrifice, the bath was given to Lord Balaram. After he took his bath, then he dressed himself in new silken cloth. หลังจากที่ทรงน้ำเสร็จเนี่ยท่านก็ทรงแต่งกายใหม่ในชุดผ้าใหม่ And he decorated himself with beautiful jewelry. แล้วก็ตกแต่งตัวเองด้วยอัญมณีที่สวยงามมาก And among all his relatives and friends, Lord Balaram appeared to be like a shining full moon amidst all the stars in the sky. แล้วก็ในบรรดาทุกคนเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็ทรงเหมือนกับเป็นดวงจันทร์ที่เต็มดวงในบรรดาเหล่าดวงดาวทั้งหลาย Yeah, Lord Balaram is the personality of Godhead. So he is, it's stated in the Brahma Samhita that he is Ananta.
he is he's beyond the understanding of the mind and the intelligence or the body. บาลารามเนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานอนันตะหรือทรงที่ได้บอกไว้ในบรมสมิตะแล้วก็ทรงอยู่เหนือขอบเขตทางจิตใจและปัญญาหรือร่างกาย Yeah, Lord Balarāma is Ananta, therefore he's beyond any understanding of the mind or the intelligence. เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือการเข้าใจของจิตใจหรือปัญญาหรือร่างกาย And Lord Balarāma descended just like a human being and behaved in the same way for his own purposes. และบาลารามเนี่ยก็ทรงเสด็จลงมาเนี่ยเหมือนมนุษย์และก็ปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่ว่าทรงก็เป็นส่วนของพระองค์ The only way we can explain the activities of Lord Balarāma is to say that these are the special pastimes of the Supreme Personality of Godhead. แล้ววิธีการที่เราจะแสดงบทความนี้ของพระเจ้าบาลารามได้เนี่ยก็คือเพียงโดยการเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นองค์พระขวานสูงสุด We cannot even know the unlimited demonstrations of Krishna's pastimes because Krishna is so powerful. แล้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงลีลาอันไร้ขอบเขตของ Krishna ได้ So Lord Balarāma is the original Vishnu. Therefore, anyone remembering these pastimes of Lord Balarāma is greatly benefited. แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ยพระองค์ทรงเป็นพระองค์เดิมของพระวิษณุพระองค์เจ้าบาลารามก็คือเป็นองค์เดิมของพระวิษณุเนี่ยซึ่งลีลาของพระองค์เนี่ยมันลึกซึ้งมากจนคนทั่วไปเราจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้ If you remember him in the morning or in the evening, it means you will certainly become a great devotee of Krishna. แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถที่จะระลึกถึงพระองค์เจ้าบาลารามได้ในช่วงตอนเช้าหรือช่วงตอนเย็นเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอเนี่ยแน่นอนว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะเป็นสาวกที่ดีของ Krishna ได้ And this way you make your life successful in every way. ในลักษณะนี้ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน Okay, so that's the end of chapter 79 about Lord Balarāma touring the holy places. เป็นจบลงนะคะจากบท79ตัวว่าบาลารามทรงหลุดพ้นแล้วก็ทรงท่องเที่ยวไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ All right, so we'll go ahead to chapter number 80, which is entitled Krishna meets Sudama Brahmana. ฉะนั้นเราก็จะไปกันในบทต่อไปนะคะบทที่80บอกว่าการพบปะระหว่างกฤษณะและพราหมณ์สุดามา So Sudama Brahman was a very, very dear friend of Lord Krishna. พราหมณ์สุดามาเนี่ยเป็นเพื่อนที่รักยิ่งของกฤษณะ Sudama and Lord Krishna were students together in the Gurukula. สุดามากับกฤษณะเนี่ยเป็นเพื่อนที่เรียนที่กุรุคูลด้วยกัน Okay, so we'll begin reading. So King Parikshit was hearing the narrations of the pastimes of Lord Krishna and Lord Balarāma from Sukadeva Goswami. บอกว่ากษัตริย์ปาริกชิตก็ได้ยินเรื่องราวขององค์พระขวานกฤษณะและบาลารามะจากสุขเดวะโกสวามี These pastimes are all transcendentally pleasurable to hear
And Maharaj Parikshit addressed Sukadeva Goswami in a special way. ลีลาทั้งหมดนี้เนี่ยมีความสุขทิพย์เมื่อได้ยินมหาราชปริกชิตตรัสต่อสุขเดวโกสวามีว่า So Maharaj Parikshit asked Sukadeva Goswami, he said, the Supreme Personality of Godhead Krishna is the bestower of both liberation and love of God. บอกว่าองค์พระควานคริชนาที่รักของข้าทรงเป็นผู้ให้ความหลุดพ้นและความรักแห่งองค์พระควานพร้อมๆกัน So these pastimes of Krishna and Balarāma are always transcendentally pleasing to people to hear. ลีลานี้ของคริชนาและบารามเนี่ยเป็นที่น่าฟังมากเพื่อบุคคลได้ยินเนี่ยก็จะได้รับความพึงพอใจกับผู้ที่ได้ฟัง So Maharaj Parikshit, he said to Sukadeva Goswami, he said, my dear Lord, the Supreme Personality of Godhead Krishna is the bestower of both liberation with love of God simultaneously. บอกว่าโดยผู้ที่ให้ความหลุดพ้นแล้วก็ความรักต่อองค์พระควานพร้อมๆกันใครที่มาเป็นสาวกจะได้รับความหลุดพ้นโดยปริยายโดยไม่ต้องพยายามทำวิธีอื่นใด So these pastimes are pleasing to hear, and Maharaj Parikshit, he said to Sukadeva Goswami, he said, my dear Lord, the Supreme Lord Krishna is a person who gives both liberation and love of God at the same time. เราบอกกับมหาราชปริกชิตว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ความรักของพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ให้พระเมตตาเนี่ยในเวลาเดียวกันความหลุดพ้น So Krishna can give both these things at the same time. He can give both liberation and love of God together. คริชนาเนี่ยสามารถให้สองสิ่งนี้พร้อมกันได้ก็คือความหลุดพ้นแล้วก็ความรักต่อองค์พระควาน Anyone who becomes a devotee of Krishna automatically gets liberation without having to make a big effort. สำหรับบุคคลที่มาเป็นสาวกของคริชนาเนี่ยเขาจะได้รับความหลุดพ้นอยู่แล้วอัตโนมัติโดยปริยาย So Krishna is, because Krishna is unlimited, his pastimes and activities are also unlimited. เพราะคริชนาเนี่ยทรงไร้ขีดจำกัดเพราะฉะนั้นลีลาของพระองค์ทุกอย่างของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่ขีดจำกัดด้วยเช่นกัน Krishna's pastimes for creating and maintaining and destroying the whole universe are also unlimited. ลีลาของคริชนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างการบำรุงรักษาหรือการทำลายโลกจักรวาลนี้เนี่ยก็มันมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่มีขอบเขต
So Sukadeva Goswami asked Maharaj Parikshit, he says that he said, I wish to hear about other pastimes of Krishna. You may not have described them as yet, but they're very important. แล้วก็มาราปริชิตเนี่ยก็จะถามต่อสุกเดวโกสวามีว่าข้าเนี่ยอยากจะได้ยินในส่วนอื่นของเรื่องราวของคริชนาในส่วนอื่นด้วยข้าเชื่อว่ามันยังมีอีก Because Krishna is unlimited, his pastimes and activities for creating and destroying the whole world are also unlimited. เพราะว่าคริชนาเนี่ยเป็นผู้ที่ไร้ขีดจำกัดเพราะฉะนั้นเรื่องราวลีลาของพระองค์หรือกิจกรรมทิพย์ของพระองค์เนี่ยก็ไร้ขีดจำกัดเช่นกัน So Maharaj Parikshit says to Sukadeva Goswami, said, I want to hear about other pastimes of Krishna, which you may not have described as yet. แล้วก็มาราชปริชิตก็บอกกับสุกเดวโกสวามีว่าอยากจะฟังเรื่องราวลีลาของคริชนาในส่วนอื่นที่ท่านเนี่ยยังไม่ได้เล่าให้ฟัง Then Sukadeva, Maharaj Parikshit says that the conditioned souls within the material world are frustrated by searching out for happiness in the material world. แล้วก็มาราชปริชิตสุกเดวโกสวามีก็จะตอบบอกว่าสิ่งมีชีวิตในโลกวัตถุนี้เนี่ยผิดหวังแล้วกับการที่จะไปหาความสุขเพื่อสนองประสาทสัมผัสของตัวเอง Yeah, people are frustrated, trying to find happiness from sense gratification. They always get disappointed. ผู้คนเนี่ยได้รับความผิดหวังกับการที่จะพยายามสนองความสุขจากโลกวัตถุนี้ So the desire for material enjoyment pierces the heart of the conditioned souls. ความปรารถนาที่อยากจะสนองความสุขในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เสียดแทงหัวใจของพันธวิญญาณตลอดเวลา But Maharaj Parikshit says, I am actually experiencing how the transcendental topics of Lord Krishna's pastimes can give one relief from being affected by the material energy. แล้วมาราปริชิตเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยข้าได้มีประสบการณ์แล้วว่าเรื่องราวลีลาของคริชนาเนี่ยสามารถปลดเปลื้องเราจากผลกรรมแห่งกิจกรรมการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุได้ So Maharaj Parikshit says, I think that no intelligent person would ever give up this method of hearing about the pastimes of Krishna. แล้วมาราปริชิตก็บอกว่าแล้วข้าก็รู้สึกว่าบุคคลผู้มีปัญญาเนี่ยจะไม่มีวันยกเลิกการฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาทิพย์ของคริชนา Maharaj Parikshit said, I want to hear these pastimes again and again. Simply by hearing them, I can remain always absorbed in transcendental pleasure. บอกว่าแล้วก็ข้าเนี่ยสามารถที่จะฟังเรื่องราวลีลาทิพย์ของพระองค์เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก
เพียงแต่สดับฟังจะทำให้เราเนี่ยดำรงอยู่ในความสุขทิพย์อยู่สม่ำเสมอ Maharaj Parikshit says, I know that by hearing these pastimes, I won't be attracted anymore to the material energy. มาราปริชิตก็บอกว่าจากการฟังเรื่องราวลีลานี้เนี่ยจะทำให้ข้าเนี่ยไม่ยึดติดกับการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุแล้ว So in this statement, Maharaj Parikshit has used two important words. แล้วก็ณที่นี้เนี่ยมาราปริชิตเนี่ยใช้สองคำที่สำคัญมาก One word is Vishana and the other word is Visheshagna. สองคำที่ใช้ณที่นี้คือวิชากนะแล้วก็วิเชชชัยยะ Vishana means morose, means miserable, unhappy. วิเชชนะแปลว่าความเศร้าหมองความเสียใจ Sometimes transcendentalists also become morose. บางครั้งเนี่ยนักวัตถุนิยมเนี่ยก็รู้สึกเศร้าหมองเหมือนกัน Maharaj Parikshit had used the word Visheshagna, so that was different. พระปริชิตเนี่ยทรงใช้คำว่าวิเชกชัดเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความแตกต่าง So Maharaj Parikshit, he had used the word Visheshagna. So there are two kinds of transcendentalists. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าวิเชกชัดเนี่ยซึ่งหมายความว่ามีนักทิพย์นิยมเนี่ยอยู่สองประเภท So the two kinds of transcendentalists, one is the impersonalist and the other is the personalist. หนึ่งก็คือพวกที่เชื่อในรูปลักษณ์และพวกหนึ่งก็คือพวกไม่เชื่อในรูปลักษณ์ And this word Visheshagna, this is referring to the personalists who are they're always interested in transcendental variegatedness. แล้วก็พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็จะชื่นชอบลักษณะที่ไร้รูปลักษณ์ของพระองค์ So the devotees become jubilant by hearing this description of the personal activities of Krishna. แล้วสาวกเนี่ยจะได้รับความพึงพอใจจากการได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของคริชนา But the impersonalists are more attracted by the impersonal feature of the Lord. แล้วก็พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็จะไม่เชื่อกับสิ่งนี้ของพระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงมีรูปลักษณ์
So the impersonalists, they make a show of being attracted by the Lord's personal activities. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะหลงรักหลงไหลในตัวของพระผู้เป็นเจ้าโดยการจากที่ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของพระองค์ But devotee will just leave it to the impersonal. The devotees, they just want to enjoy the personal relationship with Krishna. สาวกเนี่ยอยากจะมีความสุขแล้วก็ความสัมพันธ์พิเศษกับ Krishna. And the devotees become ecstatic when they hear about Krishna's activities. สาวกเนี่ยก็มีความสุขเมื่อได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาทิพย์ของ Krishna. But these impersonalists, the people who are smoking the bidi and like that, they're much elderly people. แต่ว่าที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเขาก็จะไม่หลงไหลกับสิ่งนี้ So these impersonalists, they're attracted by the impersonal feature of Krishna. แล้วก็พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยก็จะหลงไหลกับผิวเผินของ Krishna เพียงเท่านั้น And at the same time, they will do some devotional service. และในเวลาเดียวกันก็จะปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในบางส่วน Even though they may come in contact with the pastimes of Krishna, the impersonalist doesn't fully understand the pastime. ถึงแม้ว่าพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยถึงแม้เขาได้มาฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาทิพย์ของ Krishna เนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกชื่นชอบหรือชื่นชม So even though they come in contact with Krishna's pastimes, the impersonalists, they don't fully understand how Krishna's pastimes can purify our heart. พวกไม่เชื่อในรูปลักษณ์คือเขาไม่เข้าใจว่าเรื่องราวลีลาของ Krishna เนี่ยสามารถทำให้จิตใจของเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น So they don't take pleasure in hearing about Krishna's pastimes so much. เขาจะไม่ได้มีความสุขจากการฟังเรื่องราวลีลาของ Krishna มากนะ So King Parikshit said, the ability to talk can be perfected only by describing the qualities of Krishna. ความสามารถในการพูดเนี่ยคือจะใช้สำหรับการสรรเสริญ Krishna. And the ability to speak is only successful when they use the tongue to glorify the activities of Krishna. แต่ความสามารถในการพูดเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเมื่อใช้มันไปในการพูดเกี่ยวกับ Krishna. And the same way with the hands, that our hands are meant to be used in the service of Krishna. เหมือนกันกับมือของเราก็ควรที่จะใช้ไปในการรับใช้ Krishna. And our mind also is meant to be used in the service of Krishna. และจิตใจของเราด้วยที่ต้องใช้ไปในควรที่จะใช้ไปในการรับใช้ Krishna. And the mind can only be peaceful when we simply think of Krishna in Krishna consciousness. Then we can be peaceful in our mind. จิตใจเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยระลึกถึง Krishna อยู่เสมอแล้วถึงจะเป็น
สิ่งที่สงบได้ So Prabhupada writes, this doesn't mean that we have to have a very great thinking power. สภาวะทรงเขียนบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องมีความสามารถในการได้ยินที่ใหญ่มาก We don't have to have a very powerful mind. We don't have to have a very strong will. เดี๋ยวบอกว่าเราเนี่ยไม่ต้องมีพลังในการได้ยินมากหรือว่ามีความทะเยอทะยานมาก The perfect devotee does not see the material world as it appears to material eyes. สำหรับสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะไม่เห็นโลกวัตถุในรูปแบบที่มันปรากฏทางวัตถุ The perfect devotee will see everywhere the position of the worshipful Lord Krishna and all his devotees. แต่ว่าสาวกที่บริสุทธิ์เนี่ยจะเห็นว่าทุกสถานที่เนี่ยควรเป็นไปในการบูชาคริชนาและสาวกของพระองค์ So Maharaj Parikshit continued by saying that the function of the ear can be perfected. The perfection of the ear's hearing is simply by eagerness to hear topics of Krishna. ปริชิตก็อธิบายต่อบอกว่าหน้าที่ของหูเนี่ยจะสมบูรณ์ได้ด้วยเพียงแต่การสดับฟังเกี่ยวกับกิจการทิพย์ของคริชนา So Krishna is represented in everyone's heart, and that's a fact. คริชนาเนี่ยทรงประทับอยู่ในหัวใจของทุกๆคนและนี่เป็นสิ่ง So the highly advanced devotee will offer his respects to every living entity. แล้วสาวกผู้เจริญก้าวหน้าแล้วเนี่ยเขาจะถวายความเคารพต่อสาวทุกคนหรือว่าทุกสิ่งมีชีวิต And if you have the association of these devotees, then it can give you the greatest benefit. ถ้าเราได้มีโอกาสพบหาสมาคมกับสาวกเหล่านี้เนี่ยเราพิจารณาว่าเป็นได้ประโยชน์มากที่สุด So the advanced devotee, he sees Krishna everywhere in everything. สาวที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะเห็นคริชนาทุกคนทุกแห่ง And so for his body, it's not difficult for his body to run the temple, to take care of the temple. อาจารย์จึงไม่ได้เป็นการยากสำหรับเขาที่จะใช้ร่างกายไปในการรับใช้ทำร่างกายเขาเหมือนกับวัด Transcendental activities of Krishna and the function of the head. The head can be fully used when the head is engaged and bowing down before Krishna. ก็พูดถึงประโยชน์ของการใช้ศีรษะเนี่ยเราจะใช้ไปใน
ทางที่มีประโยชน์มากที่สุดเมื่อศีรษะนี้ได้แตะที่พื้นเพื่อเป็นการก้มลงกราบแสดงความเคารพต่อพระองค์ So Krishna is represented in everyone's heart as the super soul, and that is a fact. คริชนาเนี่ยเป็นตัวแทนที่อาศัยอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต All right, I think we have to stop here. โอเควันนี้เราจะจบการไว้เพียงเท่านี้ก่อน Krishna, the highly advanced devotee will offer his respects to every living entity. สาวกผู้อาวุโสเนี่ยจะแสดงความเคารพเนี่ยต่อทุกสิ่งมีชีวิตสาวกผู้พัฒนาแล้ว He considers the body as the temple of Krishna. แล้วก็จะดูร่างกายนี้ว่าเป็นวัดของคริชนา But it's not possible for everybody to come to that stage of realization. แต่ไม่ง่ายสำหรับทุกคนที่จะมาในการรู้แจ้งแห่งตนในระดับนี้ At least we won't be able to come to that stage immediately, because that stage is at the top. เราจะไม่สามารถมาถึงระดับนี้ได้เลยโดยตรงเพราะว่าระดับนี้เนี่ยอยู่เป็นระดับสูงสุดเหนือ So that is the position of the first class devotee. They see Krishna in everyone. และอันนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติของสาวกชั้นเยี่ยมคือเขาจะเห็นคริชนาในทุกสิ่งทุกอย่าง And the second class devotee, they can consider all the Vaishnavas, all the devotees of the Lord, to be representatives of Krishna. และอันดับที่สองเนี่ยก็คือเขาจะเห็นว่าสาวกทุกคนหรือนักบวชเนี่ยเป็นตัวแทนของคริชนา But the neophyte devotee, or the third class devotee, they will see, because they're just beginning, so they will just bow before the deity, and they only see Krishna in the temple. ทุกนาวากาเนี่ยจะเห็นแค่พระปฏิมาว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าอย่างเดียวโดยไม่แสดงความเคารพต่อสิ่งอื่นใดทั้งนั้น So in the neophyte stage, in the intermediate stage, or in the fully advanced stage, one can make the function of the head perfect by bowing down before Krishna or his representative. ถ้าเราจะให้ประสบความสำเร็จอยากถือความสำเร็จก็คือจากการที่เขาใช้ศีรษะของเขาก้มลงกราบแสดงความเคารพต่อคริชนา And the function of the eyes is perfected by seeing Krishna or his representatives. และความสมบูรณ์สูงสุดของดวงตาเนี่ยจะได้รับเมื่อบุคคลใช้ดวงตามองไปที่คริชนาหรือว่าตัวแทนของพระองค์ So in this way we can use the different functions of our body to the highest level simply by using them in the service of Krishna or his representative. เราสามารถพัฒนาตรงนี้ได้โดยการใช้ร่างกายของเราเนี่ยไปในการรับใช้คริชนาหรือสาวกของพระองค์ So one may not be able to do anything more, but if he simply bows his head down before Krishna and his devotees, then he will drink, or if he may drink the charanamrita, the water which is offered to the deity and which washes the feet of the deity. So by drinking that and by bowing our head before the great devotees, then we can make great advancement. ว่าจากการที่บุคคลเนี่ยใช้ตรงนี้ไปในการ
รับใช้คริชนาโดยใช้ศีรษะก้มลงกราบแล้วก็รับประทานจารณมฤตน้ำที่ส่งน้ำต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้บรรลุถึงระดับความสมบูรณ์สูงสุด All right, so we stop here today. วันนี้เราก็จะหยุดบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ Any questions? No question, Guru Maharaj. Okay. One, Guru Maharaj. Yuvati Satyamati. Okay. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and dear devotees. Please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I cannot really understand why Lord Balarāma accepted Duryodhana as his disciple, because Guru can to disciple and not accept him. But what was the need to take Duryodhana as a disciple for Lord Balarāma? Well, Lord Duryodhana came and he was very nice to Lord Balarāma, and he surrendered to him and he gave personal service to him. He pleased him. ตอนนี้มาตาจีก็ถามว่าทำไมบาลารามเนี่ยทรงยอมรับดูเดียวดันเป็นลูกศิษย์เพราะเขาไม่ใช่คนดีแต่นิกุลมาตอบว่าเพราะว่าการความอ่อนน้อมยอมจำนนของเขาในการเข้าหาท่านเนี่ยก็เป็นอย่างดีดูเดียวดันมีความอ่อนน้อม So we cannot understand the mind of the pure devotees. How can we ever understand the mind of Lord Krishna and his expansions like Lord Balarāma? Just try to hear. เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถเข้าใจแนวคิดของสาวกของพระองค์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะเข้าใจแนวคิดของพระองค์เจ้าบาลารามหรือคริชนาเนี่ยได้ยังไง Lord Balarāma gave Duryodhana a chance to do some service. He got a lot of benefit by serving Lord Balarāma. There's no doubt about it. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงให้โอกาสดูโยดันในการทำการรับใช้พระองค์อย่างมาก So don't try to speculate why he did this, why that. Just try to hear. เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเดาเองว่าทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนี้เวลาเราฟังก็ให้ตั้งใจฟัง All right. Yes, Gurudev, Hare Krishna. Thank you so much. All right. Any other question? No more grammar. That's all. All right. So then we'll stop here, Archana. Hare Krishna, there is one question from Vaishnavi Vani Mataji. Hello. Hare Krishna. Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My question is Omkara, Om mantra cannot be chanted by everyone? They have to be Brahmana, whether it can be chanted by women? I think Om can be chanted by anyone, not only Brahmanas. Okay, Guru Maharaj. But Om, you have to understand Om is the impersonal feature. It's a sound representation of Krishna. Okay. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, Pranavam aham Vedeshu. Yeah. I'm the syllable Om in the Vedic mantras. So Om is a sound representation of Krishna, but it's impersonal feature.
Okay, Guru Maharaj. Yeah. So it can be chanted by everyone, right? Because Yes. I see this, of course, it's the Sri Vaishnava people. They are not chanting they are following something like the woman cannot chant Om. Yeah. Really? They're Yes. saying Yeah. women cannot chant Om? Yes, their spiritual acharya, it's the instruction from them. The woman cannot chant Vishnu Sahasranam also, and they have to chant something like or something. Woman, They have to chant something like that. Yes, but they cannot chant Om and also chant Vishnu Sahasranama. It's really hard, Guru Maharaj, for them, because in ISKCON we are having the Brahman initiation also for the ladies. You have already explained me once, but I could not really understand, Guru Maharaj. You told maybe these South Indian people are more conservative that time. That's why women were not given Brahman initiation. But if someone, I don't know how I can explain or how I should understand this difference, Guru Maharaj. Yes, well, of course, the sacred thread, the Brahman thread, is not given to women. Yeah. The Brahman thread is only given to men. Yeah. And a woman, generally, her qualification will be understood by the quality of her husband. So the man, that if the husband is a Brahman, then the wife is the wife of a Brahmana. Mm. So that's in the Vedic system. Vedic systems like that. But nowadays, of course, we're not strictly following all the Vedic system. We're more following the system of the Vaishnavas. So Yeah. Bhagavad Gita, Krishna says, even you may be of lower birth, like a woman or a Vaishya or a Sudra, but still you can attain the supreme destination. Yeah. Right. Now, the chanting of the Gayatri mantra is meant for people who are fixed in the mode of goodness. So in the mode of goodness, it means you strictly follow 4 regulative principles and you chant 16 rounds every day. Yeah. Right. That's the standard for Brahminical behavior. Mm. Okay, Guru Maharaj. Yeah. So women, they also, when Prabhupada gave Brahman initiation, he gave it to the men, and there were some women there. So the women said, what about women? When do we get Brahman initiation? And so Prabhupada considered the situation, and he decided, he said, why not? Women can also be initiated as Brahman. But in that case, the husband should have to be a Brahmin also, right, Guru Maharaj, or it's not necessary? Well, of course, if the husband is not a Brahmin, then it's very difficult for the wife to follow the Brahminical standards. Yeah, right. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Women, because the woman is obliged to serve her husband in so many ways. Yeah, So right. it makes it very difficult for a woman. But still, Prabhupada would give the opportunity that if a woman is very sincere, very dedicated, that she really wants to follow the Brahminical standards, then she would be given the chance, Yeah, What does it mean? The Brahmin initiation is an opportunity to do more service. That's why he would give the second initiation. It means now you're qualified to do more service.
Now you're qualified to worship the deities. You're qualified to cook for the deities and to do this kind of thing, to go on the altar and offer arti, these things. Well, Okay. some places they don't, like Malaysia and India, most like in Vrindavan and Mayapur, they don't put women on the altar here. But Yeah. if you go to smaller temples, you know, they will Yeah. have, you will see women doing arti sometimes. Yeah. Yes, Guru Maharaj. So Yeah. even though their husband may not be a Brahmin, may not be, but if the woman is very steady in her Krishna consciousness and endeavors to practice, then she can be given the chance. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Yeah. I understand, Guru Maharaj, now better for me. Yeah, because the Sri Vaishnava people, they really feel how Gayatri mantra given to women in ISKCON. But I can also tell like this, right, Guru Maharaj? An Acharya can sometimes change few things according to time and circumstances, right, Guru Maharaj? Can I say like that? Yes, you see, actually, Gayatri Mantra is not, see, for ISKCON, is our Not philosophy, the first initiation is more important than the second. yeah. First Okay. initiation is more important because it's the first initiation. It's the chanting of the holy name which is going to connect you to Krishna. Whereas the chanting of the Gayatri Mantra, that is just going to take you to the Brahman. Yeah. But will they be qualified to offer food to Krishna just with the first initiation? Yes. Okay. Qualification is devotion. Okay, Guru Maharaj. Right? Krishna will Right. accept whatever's offered with love and devotion. Yeah, right. Guru So Maharaj. one who has got real devotion, they'll be very strict and very pure, and so they're qualified. Yeah. Yeah, right. That's the qualification. The qualification is not I'm initiated, I'm a Brahmin, but the qualification is that I'm very strict, I'm serious, I'm pure, I follow carefully. So yeah, you're qualified. Yes, Guru Maharaj, I understand now. It's more clear for me. And Krishna will accept. So, of course, sometimes we may try to put that standard, first you get second initiation and then you can offer. But the main thing is that you're pure. It's not just the ritual of undergoing the second initiation. Some people may be in second initiated and may not be very pure. Yeah, right, Guru Maharaj. Yeah. Now I understand better, Guru Maharaj, about Om and everything. So we sometimes we are going to have an open day. So we were thinking like we can also make them chant Om Namo Bhagavate Vasudevaya, because sometimes they think Hare Krishna mantra like little bit very religious. Yeah. So we thought we can also tell like Om Namo Bhagavate Vasudevaya or something like Om. That's okay, right, Guru Maharaj? Everybody can chant little bit. Yeah. Okay. Sometimes we do that, yeah. I mean, it means the audience is not very, very receptive, if it's like that. It means they're not a very good audience. If we have to do like that, they're not a very. Yeah, audience are good, but just to convince the government. Okay. Yeah.
Yes, Guru Maharaj, I understand now. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Okay. So Vishnu Priya has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. So I have two questions, Guru Maharaj. One refer from Vaishnavi Mataji about qualification of devotee who is ready to worship installation Pratima, Guru Maharaj. It should be that devotee should be take Brahman Diksha or not, Guru Maharaj? He's going to worship what? Installation Pratima, Guru Maharaj. deities installation deities Installation what? deities Guru Maharaj. Deities. Yes. Oh yeah, you must be second initiated. And you must have a very strict program. Otherwise, if you bring deities without being properly qualified, then the Krishna will not appear in the deity. It will be offense. If you bring Krishna and you don't worship him properly, then it's an offense. You don't make advancement. You bring the deity when you're ready to make advancement, when you want to do more service. But before you bring the deity, you must be very sure that you can maintain strict standards of very, very punctual and very clean. Yes, Are you Guru going to translate this, Yes, Archana? yes, yes. ในการที่จะมีพระปฏิมามานะคะ ก็คือจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าสามารถรักษาความสะอาดได้ แล้วก็สามารถที่จะทำตรงต่อเวลาได้ แล้วก็มีความต้องการที่จะทำการรับใช้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มถ้าเราเนี่ยมีความมั่นใจในตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำพระปฏิมามาบูชาได้ Guru Maharaj, it's about in detail. I have doubt about about Thai people, Guru Maharaj. Then they bring the deity to let the Brahman installation the deity and worship, but they are not devotee and not properly about follow four principle. How the result, Guru Maharaj? This is offense and karma, right? No, the result is Krishna will not appear in the deity. Oh. Okay. And Archana. ก็คือผลของมันก็คือถ้าเขาไม่ได้บูชาดีๆหรือว่าไม่ได้ไอ้นี่ดีๆเนี่ยผลของมันก็คือกฤษณะเนี่ยจะไม่ได้มาอยู่ในพระปฏิมานั้นนะคะ more a little bit, Guru Maharaj, about Saringram, Guru Maharaj, because I found some the Didi's shop and the Thai people selling about Saringram. So about Saringram is very advanced from more than the deities. So if who are not devotee or not follow principle, and it's about what about result, who is Puja Salingram, Guru Maharaj? What's your question? I don't understand. Yes, Shalagram, you have to be more qualified. It's only for the very strict, very pure brahmanas. Otherwise, it's very offensive. เพราะฉะนั้นในการบูชาสาริกรามเนี่ยจะต้องเป็นบรามณะที่มีคุณสมบัติเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยถือว่าเป็นอาบัติยิ่งใหญ่ Sometimes people die when they worship Shalagram, when they're not qualified. They bring disaster on their family or they die. เพราะการบูชาสาริกรามจะค่อนข้างจริงจังนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดใครทำพิธีไม่ถูกต้องเนี่ยบางทีอาจจะ
นำความหายนะมาสู่ครอบครัวหรือว่ามีบุคคลในครอบครัวต้องเสียชีวิตอย่างนี้ถึงขั้นนี้ก็มี Okay, Guru Maharaj. Thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Last question from Yogita Mataji. Yes, Yogita. Hare Krishna Gurudev, please accept some humble obeisances. Gurudev, want to ask you regarding Om. Over here, firstly, Vaishnavi Mataji, there are a lot of Matajis chanting over here. Being from a Brahmana caste, it's the first time I've heard a Mataji cannot chant. I guess many Maharajas nowadays make their own rules without anything. Gurudev, also I want to ask you, people who chant Om, thinking of Lord Shiva but not Lord Krishna, what is the result, Gurudev, of such things? And they're so committed their whole life till the end. They just feel they want to go to Lord Shiva, and their commitment is in serving him by chanting Om. How does this happen? I mean, how do I look at this, Gurudev? Well, they'll go to Lord Shiva. Oh, okay. But Lord Krishna said he's Om. I mean, you know what I mean? It's a bit confusing. Huh? It's a bit confusing. I mean, Lord Shiva has... Krishna says in the Bhagavad Gita, those who worship the demigods will go to the demigods. They'll go to the planet. So they'll worship Lord Shiva, they'll go to the planet of Lord Shiva. Gurudev, what I meant is they utter Om and they think of Lord Shiva. They think Om is Lord Shiva. That's what I'm saying. Okay. That's also okay if they do that? Well, they're thinking like that, they'll go to Lord Shiva. Okay. I thought, is it offensive or something like that? So, but no, I guess not. Then, right? Okay, Gurudev. Well, Lord Shiva is also God. Because I have some relatives, since I'm from a Brahmana background, and they committed to serving Lord Shiva, and they chant Om all the time. Okay. So, okay. All right, Gurudev. Thank you. Thank you. Lord Shiva's devotees are more than the devotees of Lord Vishnu. Yes. So that's a blessing Lord Shiva has. So they will go to Lord Shiva, or they'll go to higher planets in the material world. All right, Gurudev. Thank you very much. Harini also got one more question. Yes, Harini, Niyawanti. Haribo. Haribo. 顶拜故地的莲花族。顶拜 Harini 莲花族。咕噜，我要叫你给我减寿了，我没有莲花族。那个，我就想问问咕噜现在是不是在玛雅普？是。我想问一下咕噜，那今年会能来到中国吗？我们看 Krishna 安排，我们这个时候还不知道。Krishna Priya 现在好多了，非常感恩咕噜的仁慈，他现在很好。好，我们很高兴听到这样。OK，请咕噜放心。好，祝福他寿比南山。OK。好，谢谢咕噜队，顶拜咕噜的莲花族。好，顶拜 Hare Krishna. Okay, Archana, we're finished. No question, really. Okay.
Okay. Thank you very much. Thank you. Hare Krishna. Good day. Yes. Sati. 我们这儿有一个问题，我们有一位奉献者提了一个问题。 Okay. 顶拜咕噜的莲花族，顶拜翻译和所有奉献者，追随全。Sati. Hare Krishna. Sati. 可以听到我的声音吗？没有，你的声音被断了，我没有听到你说什么。Hare Krishna， 现在好一些吗？也好一些，继续。好的，好的。我们这里有一位奉献者提了一个问题，就是他问我们追随的权威是指Guru Sadhu Sastri 还是指12大权威？还是12个权威？就是不是有12位那个12位圣人吗？就是我们放爱的那个12个。对。我们都比他们，因为sadhu他们都是 sadhus，12个权威他们都是 sadhus。而且12个权威他们也遵守 Shastra。我们的 Guru 教导也是跟12个权威一样，所以没有分别。So the question, Archana, is that do we accept the authority of the 12 Mahajans, or do we accept the authority of Sadhu, Shastra, and Guru? คำถามนะคะถามว่าเราเนี่ยยอมรับคำแนะนำของ12 มหายานหรือว่าเรายอมรับคำแนะนำของกูรูซาดูและก็ศาสตรามากกว่า So I said that actually the 12 authorities, the 12 Mahajans, they're all sadhus. So yes, we follow them because they're sadhus. And I said also that the Guru also follows the 12 Mahajans. And the 12 Mahajans, they follow the Shastras. So they're all our authority. แล้วก็กุลมาก็ตอบว่าความจริงเนี่ย12 มหายานเนี่ยก็เป็นสาดูเหมือนกันซึ่งเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสตราเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็สามารถที่จะฟังคำแนะนำของ12 มหายานนี้เพราะพวกท่านก็เป็นสาดูที่ฟังศาสตราเหมือนกัน There's no difference between the instructions of the 12 Mahajans and Sadhu, Shastra, and Guru. เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความแตกต่างในคำสอนของ12 มหายานแล้วก็กูรูซาดูแล้วก็ศาสตรา Okay. Okay, all right. That's the last one. Okay. Hare Krishna. Thank you. So thank Archana for her translation and thank the China devotees for participating. Jufu Niman, we wish you have a good week. Take care. Stay healthy. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Thank you, Hare Krishna. Hare Krishna.